masz robić to, co Gabiszka ci każe, bo jak nie, to te zdjęcia z twoim gołym tyłkiem pójdą do neta. Rozumiesz? A co tak grubcia chce od ciebie? Nie wiem. Ale wiesz, że będzie trochę siary, jak ona będzie tak za nami łaziła. Bo jest już koniec szkoły i chciałam po prostu, żebyś przyszedł, bo musimy pogadać. No to mów. Od kilku miesięcy tak jakby zakochałam się w tobie, podobasz mi się. No czy byłaby opcja, żebyśmy chodzili ze sobą? Ja nie chcę go w pokoju. A jesteś tak samo dzieckiem, ty duży, jak i on mały. No i którego mam wygnać do korytarza? A jak myślisz, przypierdolić czy nie?